O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. Kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Kurusar akehai, nangli pini labangso Arongker karkli along koloso si nangli kerimdun ma lapen avumut vokan kosonson lo ma lapen langthe langpong labangso alam nangli chethan-ik tha. Neli karkli ke dorbar lapen lake lam arnam. Koloso ase si nangli keklemdun ma lapen vumut vokan lapen langthe langpong kadokave kosonson lo. Titi Anglong lapen vokan ta dom ta pade phralo, anghoi ta pade phralo, pen non lam madu ta bisan lo, lam ta pade phra pade phra nang selo thang dik jarwe pinu lasi itum dak rong si ru bisi, havar si apar si sar si lar si itum dengdok ring mi dolong ni pen tidar ita masalah nelo pusi bang anam di phani isa lo pusi sop akan ambur akan ta misan lo lasi bu deh ponu te. Choro. Kurusar akehai, nangli sitame pini labangso Arongker karkli along nangli koloso ase si pini keklemdun ma? Han, pejale. Lasi Longkiri akesar. Amen lapu lo, Loisingkiri, Longkiri, Loisingkiri. Lasi neli karklidun, vo abangke keparvi. Vo jola hanve ari abang ta keparvi. Lasi lam madu abangke keprang mate hini lo, vo aphi abangke achok. Pan choro lo. Kurusar akehai, ilitum arong labangso Arongker karkli along nangli kopi ase si keklemdun ma lapen vumut vokan lapen langthe langpong kosonson lo. Pini la nelitum dak Koiterang arong amekha arong neli ta lasi ase abangke arase kamar puri neli kejun ke lasi puhelo. Hoi langpong ta mixer. Hala ne. Vumut vokan ta alo bang pakani sa. Kita bang pari timi lama juga mixer. Ase amen koson miyong te? Than Achek. Than Achek ke ma. To, choro lo. Puthot ako anut kaprek aphan arjudam thulo na. Kurusar akehai, pini ladak ilitum arong along nangli koso ase si keklem ma mate nangli sitame vumut vokan lapen kadokave langthe langpong kosonson lo. Than-ik tha. Neli dak jo Dikoiterang arong amekar. Lasi neli dak pini laso amekar, amekar lasi neli dak pu kacherapdun ke neli ase amen abangke jo Than Amurti pu la nelitum Lumbajong athan isi pen amurti, Than Amurti. Lalo pen vumut vokan abangke pari-lak. Pen hiri lang anghoi langpong mate achorpi. Dan chuli chuli pini kecherapdun mekar, ro, Dikoiterang amekar mutro rong. Lam neli pini ke nang ke la buat chuli. To, choro lo. Thot ako kaprek dam thulo na. Lasi kurusar akehai. Lasi pini ilitum arong Rongker karkli along nangli koloso ase si keklemdun ma lapen vumut vokan lapen langthe langpong lapen karkli tang kedamtang an aningkan pen sitame pining mechot ma mate koson lo? Nangli laso alam aputhak nelitum arat aphan than-ikji ma? Neli ladak Dikoiterang arong, neli methang arong lo, neli arpu abangke SGB. Lasi neli ladak rong isi pen Rongker karklidun abangke ase amen abangke neli Disa Kede arnam si ke-odun. Lasi Disa Kede non pining karkli abangke vumut vokan kecheng pen anghoi sitame, anghoi pen sitame ephongvet, lapen ke vumut vokan sitame joni ta par-elap, henone, lapen ke aphandar sitame avu pen aphandar chelonchit, lapen lam madu sitame bodet badet sitame lam madu sitame ephongvet. Lasi pining abangke mane se karkli Rongker abangke mane henone, lasi menu mena, lapen ke ladak sitame akeme aphan ansi mane rong isi rup isi cherung kelong an, cherek kelong an aphan sitame langroi langjeng arnam sitame chinglu chingthi kedam ma langroi langjeng kedam sitame mane disa kede isi aroi kethe, lasi labangso arnam aphan kethok kejir pon ke mane bomut bokan kadokave sitame mesen. Lasi chinglu chingthi kedam ma kado langroi langjeng kedam sitame maju majaji lapen ke arnam bang nangthanlo, bang nangthan ke mane kadokave rat sitame bomut bokan kadokave langthe langpo kadokave lam adun ta theklonglo, lasi mesen. To choro parpik lo alangli than pachinipo, lasi ako puthot along kaprek ako damthulo nang. Kurusar akehai, nangli sitame chethan-ik tha pini ilitum arong labangso Rongker karkli along nangli kopi asi si kirim ma lapen bomut bokan lapen langthe langpong kadokave than pachini-ik tha. Neli dak Dikoi Terang arong, neli amekar, neli arnam odun ke Arlok. Arlok pen neli hola lam anghoi langpong pen, anghoi pen ta mesen pen, ko bomut bokan ta jonni ta par-ilo. Lapen nangko non lam adu ta kepar-i. Lasi neli angko neli pen ke pining neli ko nun te pining minai lu pusonsi neli ning titi. Oh, choro lo, ko puthot ako pu alangliphan arjupon thunang. Kurusar akehai, nangli sitame ilitum nangkelang arat aphan than-ik tha. Pini ilitum arong labangso Rongker karkli along nangli koloso asi si keklemdun ma lapen lapu bomut bokan lapen langthe langpong lapen kadokave kosonson lo nangli than-ik tha. Oh, kedap, oh, jo dak Dikoi Terang arong amekar cherung cherek pen dak Rongker karkli arni la dukhi achek ama kirim mate thok ajo chardom charbi pidun la bomut bokan ta pu helo, alo bang par-i, apu bang par-i, pusitame lam adu bang achorpi, par-i achorpi. Lasi lam jo-i bang. To choro lo, ko lo, lo kaprek along damthu nang. Oh, lasi kurusar akehai. Aphrangsi ke la pini ilitum arong Rongker karkli along lasi nangli koloso asi si keklemdun ma, si amen than-ik tha lapen bomut bokan lapen langthe langpong lahai aputhak nangli than-ik tha. Neli ke odun ke dak heri, Rongli, dak heri, ilitum neli Dikoi Terang arong pen. So, cherung cherek pen neli keklemdun, Rongli asi si neli. Jo heri kecheng pen ta nonpu anta neli odun bok. Tame jo la kecheng pen ta nonpu anta kene kechenap kechedip abang ke neli kethek pina. Pini voiphit tame bokan heri parvi parvi puta heri tisap apu ta tolok kalak ta ave, ayat ta ave. Lapen anghoi puta heri mesen chot, lapen heri ne lam adu puta chot. Si heri neli lapen piningkan si heri dak ilitum arong Terang arong tame choklem chodam tame soksang tame neli pusi neli chithi do. Si neli lamthe dam si kan. Oh, choro parpik lo, kadokave ta mesen pusi nangthanlo, lasi puthot ako damthulo nang. Kurusar akehai, nangli sitame ilitum nangkelang arat aphan than-ik tha. Pini ilitum arong, Rongker karkli along nangli koloso asi si nangli klemdun ma, asi amen than-ik tha, lapen bomut bokan lapen langthe langpong kadokave kosonson ma than-ik tha. Neli ke odun ke Meklangno hi, lasi bomut bokan ta mesen, lasi anghoi alangpong anta mesen, lasi Meklangno ahi isi neli ke karkli pidun. Si neli ansi than kan. To choro lo, mesen lo. Puthot ako damthulo nang kejutsi. La, oh, acha, kurusar akehai, pini ilitum arong Rongker karkli. Labangso Rongker karkli along nangli kopi asi si nangli keklemdun ma, asi amen than-ik tha lapen bomut bokan lapen langthe langpong kosonson ma nangli sapso than pachini tha. Jo neli arnam pharo si odun pen labang bokan nangle lapen langthe langpong abang ajo. Pen te ako Arnam Pharo Amei dothu labang ke akani dak, alangroi pon mata chorlo. Si aningkanvang asonte maju maya ji pusi ilitum arong ining chethele. Si ansi neli. Choro parpiklo, kadokave than nangchinipo. Lasi don atum, kadokave kurusar do-an aphan sitame neli arjulaplo. Lasi nanglitum kadokave sitame chinipo, chinilaplo pusi neli ning thelo. Lasi non abangke nelitum kangnilo, abangke chesik bomlo kecho aphan. Lasi todangte neli lapu angton nanglangnon, neli nangpaklang ponlapo kecho lo, non cheron chebakpo si dei. Kothai ba meka. Valeri Bonko.